Rukon seumayang 13, nyoe kon keu awak dayah, awak dayah gampông bom. Rukon seumayang 13, 13 bagi lhèe. Qalbi, qauli, fi'li. Mazhab Syafi'i nyang paleng hék tapeutimang rukon qauli. Syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe kadar normal. Karena rayeuk tameusu, ideungoe lé awak sampéng meukruh, ideungoe lé ureueng blah déh hareuem surah jamaah. Beudeuh deungoe keudroe. Na model ureueng geuseumayang, babah mèk-mèk su tai teubiet. Seucara mazhab Syafi'i han sah, keu imum laén na muphom lom. Nyang keudua, dum na mèk-mèk abah tan su han sah, peulom hana mèk-mèk abah. Nyan na cit lagèe robot. Tatanyong pakon meunan seumayang, geuseuôt, "Nyak, lôn seumayang ngon até." Pakon? Allah tu dekat ngon hati. Ha, nyan meunyoe na model-model nyan di gampông nyoe, nyan rot likot neujak bacut-bacut ngon umpang, bacut, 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 blak neupasoe lam umpang. Keuba dulé kan. Nyoe nyang kah tapeuneh, wahyu peuneh tu kah lagèe nyoe. Keumudian nyoe meunyoe meunan takalon masih banyak saudara kita yang jahil dalam ibadah. Ka, kemudian syarat baca rukun qauli, bèk gadoh tasydid, bèk meutuka hu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta, hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada sinar matahari kami sembah. Nah, bahaya ni. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Sad berubah sin. Sirata. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami kepiting yang lurus. Gohlom na umpung bieng tupat deungon gohlom. Gara-gara hana ileumèe, nyan keuh jeuet umi meutuwah, nyan seumayang beusuci badan, suci pakaian, suci teumpat. Ladôm bajèe suci, badan suci, teumpat kuto. Teumpat suci, badan suci, bajèe kuto. Maka lhèe-lhèe nyan beupaih. Nyoe ureueng inong khusus keu ureueng inong lôn peugah bacut. Geutanyoe mak kadang-kadang taintat linto barô Banda Aceh mak. Lheueh intat linto pakat ngon ramé-ramé seumayang bak meuseujid Geuchik Lumiet. Seumayang meuseujid ngon viral uroe nyoe. Watèe na tueng seumayang, teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Nyoe meunyoe lôn rhah muka, gadôh lip lôn. Lôn neuk cok lip ngon beda warna. Lôn Maybelline 206." Lheueh buet ureueng inong sayang keu lip gampék biam. Bibi na bulut. Hana bulut bibi na sah rhah muka, hana sah rhah muka na sah tueng seumayang, watèe hana sah tueng seumayang, ék sah seumayang. Karena bibir, zahir bibir tergolong lam zahir wajah. Jadi, mak meutuwah, toh lom. Nyan aneuk i rumoh. Cék-cék. Teungoh seumayang duek teujaké, iplueng blak lam leumo iduek. Bateue seumayang droen meunyoe nyan aneuk agam. Hai teungku hana ipakèk pimpos lé, deungoe beugöt. Aneuk inong hana pimpos badan gleh, bajèe gleh, aman. Tapi aneuk agam walau hana pimpos, mantong bermasalah. Pakon? Mantong na najis bak ujong keumaluan jih. Maka aneuk inong ilat lam kitab fikih. Peue ilat aneuk agam geuyue peusunat? Nak gadôh najis bak ujong keumaluan. Nyan najis. Nyang bahaya nyang yö lôn kon nyan abu-abu, abang-abang geuba aneuk u meuseujid. Geupeudong aneuk sampoe geuseumayang Allahu Akbar. Watèe duek tahiyat akhé, ujong gaki blah kiri iteubiet rot tuleueng gasien blah uneuen. Meugidueklah ujong aneuk gaki ayah oleh punggongnya si aneuk. Sama dengan ayah menanggung si anak, sama dengan ayah menanggung najis. Ayah bateue seumayang. Pakri keuh ayah meugiduek lam ujong gaki kah? Lheueh buet meugiduek, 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 meugaboh sab. Ya, nyan ék buet keulayi ngon abon cah-cah lam ilong, ilong, ilong kalau seumeubeuet ilong peugah-peugah sang nyoe meunan sang. Nyan di ngon luah. Lagèe jih beuna ileumèe, ya tah lam bahaya tajak uma lakèe manyong lôn peugah haba lagèe cerah aju. Dak ilong hana malèe babah. Pakon si atu ka kuat woe peugah buet man. Jak uman bak tempat pembuangan air kecil atau toh ié. Meunyoe nyang model tinggong ka aman, ka jaga-jaga. Nyoe nyang model dong. Diikat batak otot. Nyoe batak ono diikat. Nyoe inoe lueng. Tempat pembuangan ié nyan, nyoe inoe bintéh, nyoe inoe kran. Crung ka selesai. Taneuk rhah. Plôk han, cinu tan, batèe han, gayong han, ngon peue tarhah. Tahu bak kran han trok. Hai maksud lôn meutheun tu'ôt ngon bata maksud lôn. Ujong-ujong ka teungoh nyarau. Ha, ka jeuet nyoe Abu beuna ileumèe, Teungku meutuah. Beuna ileumèe. Man kan jeuet Teungku tampak-tampak jeuet, tapi cara beutôi jeuet. Nyang ka jeuet keu inoe peugah nyoe kon beuet Meulayu. Nyang ka jeuet para hadirin yang dimuliakan Allah, na peunteng ileumèe peue hana? Penting. Nyang keuterakhir, meurunoe ileumèe tasawuf nak gèt akai. Meunyoe hana tasawuf Teungku, gob bloe moto tanyoe ék darah. Gob bloe kolokas barô ipuwoe kolokas ngon becak, tanyoe sijuek khép-khép. Kolokas barô. Nyang peulom teungku-teungku bloe moto. Ya, pun kadang meunamu geubilang geubri rezeki lah ka gantoe moto laén lom. Nyan insya Allah na ureueng sesak nafah malèe droe. Ya Allah, ya Karim. Ya, perbaiki hati. Pakon lam gampông paké ureueng hana piôh-piôh gara-gara hana ilmu tawadhu'. Mandum-mandum anggap droe, sehingga hana soe nyang salah. Si A ngon si B dawa, han mungken dawa dua mi hana soe salah, tapi hana soe teuh mengaku bersalah. Andai kata na soe mengaku bersalah, tawadhu' boh ka, bèk tapaké dua teuh, cit gara-gara lôn. Insya Allah selesai masalah. Meunyoe meunan, dikala hana ilmu tawadhu', rumoh tangga ancor. Mak, meunyoe hana mundur selangkah-selangkah, mak, ancor rumoh tangga, mak. Poh 2 malam, payah trom pintoe. Woe lakoe poh 2. Assalamualaikum. Peurumoh deungon. Aduh, ma tinang. Aduh. Gèt deungon keu badan dua gèt badan lôn rayeuk. Hana payah pakai kasô, rueng jeuet kasô. Lhèe gèt goyo. Palak lakoe, pak, gitu bintéh, ceuleup pintoe, ceuleup ente. Peurumoh dari lam kama teuglok pintoe. Pakon neutrom pintoe? Ada Pak Pina. Kah glok. Ada debit tepu. Abu Nau kuhôi teungeut, mat teungeut ku ka. Ma pakon neutrom pintoe, hana kabuka? Palak peurumoh. Aci neupreh, pasti kabuka. Keu lakoe, aci kabuka, pasti hana kutrom. Salah droe hana preh, salah kah hana buka. Salah droe, salah kah, salah droe, salah kah. Poh 3 malam. Beudôh lakoe mat jaroe peurumoh, iho bak rumoh Pak Geuchik jak. Di Pak Geuchik, poh 3 barô geuh. Assalamualaikum Pak Geuchik. Preuk teukeujot Pak Geuchik. Jak teuh Pak Geuchik nyoe soe poh 3 malam. Calék jak intat péh mungken hat. Buka pintoe Pak Geuchik. Oh, awak droe dah ko. Peue na? Nyoe Pak Geuchik lôn jak bak droe Pak Geuchik ka poh 3 malam demi lôn peumulia droe Pak Geuchik. Peumulia Pak Geuchik poh 3 malam. Eh, Pak Geuchik poh 3 na buet droe keuh? Hai geupeugah surat barô keu lôn. Asai silap teubacut beuramah laju bukan. Buka kheun Pak Geuchik tamong bandua keunoe lam tamong tamong. Peue na pakat kheun Pak Geuchik? Bunoe Pak Geuchik. Ilôn lôn woe tanyoe poh 2, peurumoh lôn hana buka pintoe, lôn trom laju. Teuma pakon ka trom hana buka. Hai pakon han kabuka, hana geupreh. Aci geupreh Pak Geuchik, pasti buka. Kan Pak Geuchik, aci buka pasti nyang kutrom. Salah gobnyan Pak Geuchik, salah jih, salah gobnyan, salah jih, salah gobnyan, salah jih. Di Pak Geuchik ulèe, keunoe sigoe, keunoe sigoe, keunoe sigoe. Meunyoe Pak Geuchik tensi darah paih. Meunyoe hana paih darah keuh, bahasa Inggréh teubiet. Ka teubiet i rumoh lôn bandua keuh kayak kejar mamak leh. Ha, bahasa Indonesia, bahasa Aceh keuh keudroe ju. Ya? Pakon gara-gara hana sifeuet tawadhu. Andai peurumoh tawadhu nyoe lôn mohon bak gata-gata peurumoh-peurumoh. Tanyoe ureueng inong nyoe, adak han tatem meukapeue tolong jaweueb ngon keulembutan. Dikala anda lembut, kami pun lembut. Andai kata ikheun lakoe, pakon hana buka pintoe lé. Ayah. Mamak capek kali. Ai budoe. Nyan meunyoe nyan bahasa lakoe geumuta-muta. Noh geuduek. Boh ka keuh ka peugah ié teh waneuk. Beudôh lah lakoe peurumoh jak umoe, jak u likot peugah ié. Karena lembut. Lembut peurumoh geuhadapi lakoe. Nyan geuyue barangkapeue lakoe. Hai ho teuh, na lôn ayah. Tagosok bajèe siat. Ayah, kok brat ku lôn geukah lôn tem ayah, kok brat leumoh lôn. Han beungèh ku ragam. Tapi jiseuôt, sabé yue bak gob, sok keudroe kon. Nyan insya Allah, di kotak penalti 12 paih pun. Maka dikala lembut jak u dapu peugah ié keu suami poh 2 malam cawok ié bak ié keu lakoe. Teuka lakoe, "Ya Allah, peurumoh lôn poh 2 malam beu ié keu lôn." Peue kheun lakoe? "Ho, takkan kubiarkan orang lain menjamahmu." Poh 2 malam. Nyang keuneuk peugah nan teupeu, nyan dub nan meunyoe hana sifeuet tawadhu, ancô rumoh tangga. Ka tapeugah rumoh tangga, umi tapeugah yue bacut. Mi, apapun hebat ibadahmu, Mi, sumbayang duha hana neukeubah, tahajud tan tinggai, tapi hidupmu tanpa ridha suamimu, syurga bukan milikmu. Meunyoe meunan mak, syurga geutanyoe bak keuridhaan, yakin neuh. Lôn abon na seumeusé taklém di gampông. Geuseuôt lé ureueng inong lôn peugah meunan, "Teungku, lôn bantah bacut." Jeuet puna. Neupeugah tanyoe syurga kamoe bak lakoe nyoe. Mat éh mungken syurga bak lakoe, lakoe meuhi nuraka. Lôn peugah ilôn meuhi teugleng lôn bacut meunan kan. Lôn dai buta ju lé boh bék lé. Soe brat meuhi nuraka lakoe droeneuh ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Nyan kon lé meuhi nuraka, si ngon nuraka. Tapi Asiah mampu mencari ridha Bang Unnya. Maka umi, mita ridha lakoe, na deungoe umi. Mi, lôn peugah saboh ceurita, in deungoe. Ya, iya dah. Bismillah. Bak saboh uroe Fatimah tanyong bak ayah, "Ya Rasulullah, na lôn putri lôn, soe ayah ureueng inong nyang phon tamong syurga lheueh geutamong Ummul Mukminin? Watée ka abéh tamong peurumoh-peurumoh Nabi, soe phon ureueng inong nyang tamong syurga?" Geuseuôt lé Nabi, "Na sidroe ureueng inong tinggai bak binéh kota Madinah nyang beunama Muti'ah." Soe nan? Fatimah penasaran terhadap sosok siapa itu Muti'ah. Neulawoe u rumoh lakée idin bak Ali, "Ali, suamiku, ada apa istriku?" Neubi idin keu lôn, lôn jak bak Muti'ah. Gét, ba Saidina Hasan keu mahram geuh, ba lah aneuk agam Hasan keu mahram. Trok keudeh tok-tok pintoe. Teuka tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Soe luwa? "Lôn Fatimah, putri Rasulullah." Neuplueng Muti'ah bagah-bagah neuk buka pintoe. Paih neukalon bak jaroe Fatimah, na sosok aneuk miet agam geutôb pintoe, geuruthum geutôb pintoe balek. Geukheun lé Fatimah, "Muti'ah, pakon tatôb pintoe, han tabi tamong lôn?" "Fatimah, lôn lakée meuáh, hana idin bak suami lôn peutamong ureueng agam nyang kon mahram u rumoh lôn." Geuseuôt lé Fatimah, "Hai Muti'ah, aneuk lôn dak agam mantong ubit." Seuôt Muti'ah, "Adak ubit nyan aneuk agam kon mahram lôn." Umi, kira-kira ôt nan ceurita na beda ngon tanyoe, Mi? Kok brat beda aneuk mak. Muti'ah aneuk miet agam gob han jeuet tamong u rumoh. Itanyoe yah-yah aneuk miet gob ipiôh u rumoh. Maka geuwoe u rumoh geulakée idin, lé geulakée idin, lé keumbali lé Muti'ah. Singkat cerita, ka na idin lah. Tamong Fatimah duek nongkrong-nongkrong deungon Muti'ah. Kira-kira hana treb geuduek kacok uroe, geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, taduek ju ilée." "Peue na?" "Lôn, lôn jak magun, linto lôn karab geuwoe." Beudôh jak magun. Lheueh geumagun-magun, geuhidang icong meja cukôp lagak. Lheueh geuhidang icong meja, geubeudôh Muti'ah geujak manoe. Geumanoe, geusolek droe, geuhias droe, geubeureutéh lagak. Kok bit lagak. Hana sangkeng lagak that, hana lôn tuoh peugah kiban lagak, seubab ilôn pih hana lôn kalon. Oi lagak that. Lheueh lagak hi geuhnyan geubeudôh geuduek keumbali deungon, teungoh duek-duek ngon Fatimah ka trok geuwoe linto, geuplueng bagah-bagah gak buka pintoe rot, gak mita pahala bak lakoe. Geucok jaroe, geucom. Lheueh geucom jaroe lakoe, geugandeng tangan suami. Gandeng manoe. Lheueh geugandeng, geupeutamong lakoe lam sampoe geuseumanoe lakoe. Uma. Kadang-kadang ureueng tanyoe hamil ka 7 buleuen mantong geuantri-antri tabong kah. Kita uji, oh, sang-sang dua boh tabong sajan keuh. Na lakoe telepon lé peurumoh, "Ayah pat neuh?" "Mak kidai neuwoe siat jih ayah." "Keupeue?" "Ié galon ka habéh." Peue geuseuôt lé ayah nyan, "Ié kah trok bak galon gob cok." Ureueng inong jiseuôt, na geuseuôt lakoe lagèe nyan peue hana? Pajan lakoe kah? Nyang keujeuet ho malam nyoe ureueng agam, tanggong jaweueb rumoh tangga kerja sama walau tidak sama kerja. Perhatikan terhadap istrimu. Bèk neupeujra peurumoh bèk. Ayah, dua droe ureueng inong neupeuseunang até ayah, pintoe rezeki teubuka lebar. Nyang peurtama neupeuseunang até mak droeneuh, ureueng peulahé droeneuh. Nyang keudua neupeuseunang até peurumoh droeneuh, ureueng peulahé aneuk droeneuh. Insya Allah pintoe rezeki Allah buka keu droeneuh. Yakin. Tapi meunyoe até peurumoh sakét, Teungku, ngon sikap droeneuh, ngon tingkah laku droeneuh, menyebabkan efek sampingnya, rezeki droeneuh kuncop ujong ubit. Nyang keujeuet nyang dimuliakan Allah, mari sama-sama ayah, bék kreueh-kreueh rumoh ayah. Dubna bingkeng droen brat bingkeng Saidina Umar. Saidina Umar sahabat nyang paleng gagah beuhe that-that. Tapeugah beuhe Saidina Ali brat bingkeng Saidina Umar lom. Meuseu andai kata nyoe, andai kata tasurah teugeudi. Nyoe uroe nyoe na saboh kidai gampông nyoe main judi. Meunyoe geujak Saidina Ali geuphok meja judi geujak woe. Tapi meunyoe geujak Saidina Umar, meja judi geuphok, ureuëng geupoh kidai geutot. Dubnan bingkeng Saidina Umar. Tapi ngon peurumoh Saidina Umar kon leumbut. Nyoe deungoe ceurita saboh. Bak saboh uroe trok jamé bak rumoh Saidina Umar. Meunyoe basa nyoe, "Assalamualaikum ya Umar." Hana geuteupeue. Rupanya pintoe rumoh Umar reunggang bacut. Saidina Umar teungoh ikheun barang kapeue lé peurumoh. Peue-peue nyang teubiet rukung geurupang geutung geutang geutung pang pung cong Saidina Umar. Saidina Umar geuseungab lagée pleueng. Kheun jamé nyan, "Ya Allah, dum sidroe Amirul Mukminin, taikheun lé peurumoh hana geuseuôt, meunyoe meunan lôn juga bék lôn seuôt." Geubeudôh jamé gak woe. Di saat geubuta geubalek geuwoe, rab geuteubiet Saidina Umar. Jamé keunoe lé. Pakon tawoe ju. Sebenarnya ya Umar, lôn neuk jak keunoe, lôn neuk curhat tentang akhlak peurumoh lôn bak droeneuh. Geuseuôt lé Saidina Umar, "Silahkan tacurhat, lôn deungoe." Iseuôt lé jih, "Hana jadeh lé." Pakon meunan, lôn kalon peurumoh droeneuh leubeh parah bak peurumoh lôn. Geuseuôt lé Saidina Umar, "Oh, deungoe lôn peugah. Pakon lôn bunoe kan taikheun lé peurumoh lôn keu lôn hana lôn seuôt meusikrek. Lôn jaweueb, nyang peurumoh lôn kheun keu lôn tak seubeurapa tabandeng buet lôn nyang ipeubuet lé peurumoh lôn. Ijaga aneuëk lôn, ipeususu aneuëk lôn, iseumanoe aneuëk lôn, irah bajée lôn, itagun buku lôn, igosok bajée lôn, nyan buet lôn, tapi ipeubuet lé peurumoh lôn. Nyoe nyang lôn peugah bunoe kan bak droeneuh ayah. Beuneumaklum neubeudôh éh beungoh bu ka masak. Hana wajéb peurumoh tagun bu, hana tagun pih jeuet, hana dicai. Bék neupike banjir, oh, tagun bu, geumasak, rab bajée. Mandum nan gét akai peurumoh, item rah bajée lakoe, item tagun bu lakoe, demi keupeue, nak seunang lakoe keu gobnyan, nak meurumpok ridha lakoe gobnyan. Man sigoe-goe teuh hana geumagun, neumaklum. Nyoe si beungoh tamasak bu kaneuk-kaneuk kompor-kompor iho cong gunong likot moh ipo. Bela tak elok lah macam tu. Bukan lé deungoe mantong. Wa ba'sat han terwujud sakinah mawaddah warahmah tanpa pondasi agama. Ho, wa ba'sat. Beuna ileumèe. Ilmu saling pengerti. Lakoe mengerti peurumoh, peurumoh mengerti lah. Keujeuet beumanja ngon suami. Na deungoe mi? Ka woe lam maksud abang tanyoe bunoe. Ho ka trok bunoe. Yang pertama bunoe sedekah jariah, yang kedua ilmu manfaat, yang keulhèe doa anak yang, Umi, hana peue tameulakèe uroe malam beusaleh aneuk teuh. Meunyoe hana bak teumpat saleh, hai tem saleh. Ya Allah, neubi aneuk kamoe beujeuet keu aneuk nyang soleh, soleha. Rayeuk bak salah teutap hai tem saleh. Contoh, keuneuk peugöt boh lu, boh manok mentega teupông saka lheueh neukafu, neupasoe lé cetak boh lu. Neupeutamong lam open teumasak kheun kue boh lu. Jinoe bahan-bahan boh lu neupeutamong lam cetak bhôi. Watèe masak boh lu peue bhôi. Pakon jeuet keu bhôi salah cek. Pakon hai tem saleh roh lam cetak sa. Saidina Ali menggambarkan lam kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani. Peue neupeugah inan Saidina Ali, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukon karena limong boh seubab mandum tanyoe saleh. Limong boh seubab hai tem saleh. Yang pertama, al-qanaah bil jahli. Ai makna qanaah ridha. Peue arti ridha? Menerima ngon lapang dada pribadi kita bodoh tanpa ilmu agama. Nyang keujeuet meunyoe hana lam didikan agama hai tem saleh. Nyang keujeuet lôn mohon bak droeneuh bandum-bandum para thalabah nyang ka na di sinoe. Kab igoe pet mata hakul yakin, beuet beusunggoh-sunggoh. Walau teungoh tabeuet teungku tanyoe hina teungku. Teungoh tabeuet hana meu'oh saoh teungku ija krong lagèe per. Gatai kurab langganan teutap. Meuseu tinggai dayah hana meukurab mustahilun. Nyan teuh malam guru-guru biasa, guru-guru, guru-guru. Tabeudôh éh beungoh tageureutok keureupeng kurab rot. Nyang ka jeuet keu waled uroe nyoe, nyang ka jeuet keu abi uroe nyoe, jeuet keu abia uroe nyoe, nyan ureueng meukurab jameun. Beuet beusunggoh-sunggoh, insya Allah udeb akan, meunyoe meunan mak, uroe nyoe hana peunteng aneuk bak dayah. Uroe nyoe hana peunteng aneuk jak jok bak dayah. Kapan kita membutuhkan anak kita di pesantren? Di saat jasad terbaring di alam kubur. Tanyoe mak tawoe bak Allah, roh geucabot lé Allah. Lé malaikat penyabut nyawa, neupeuduek roh bak teumpat nyang gét meunyoe roh nyan gét, neupeuduek bak teumpat nyang brok meunyoe roh nyan brok. Malam pertama lam kubu, malam kedua dan malam keulhèe. Malam keulhèe lam kubu, roh lakèe idin bak Allah jak saweue jasad. Malam keulhèe dalam kubu, mak, lam mata, lam idong, lam babah, lam geupinyueng, lam kubul dubur, iteubiet nanoh ngon darah. Bak watèe nyan seudeh roh tanyoe keunan jasad. Malam keupeuet mulai kumbong, malam keulimong kala trok teuka ngon limpeuen sigala nyak, malam tujoh beureutoh jasad. Beureutoh tuboh tanyoe mak lagèe tamsé keubeue nyang ka nyet lam krueng meuuroe-uroe. Tacukéh kayèe puak beureutoh ipeupo asoe dalam mupak-pak. Malam 44 lam kubu, kubu jeuet keu laôt darah. Bak sagoe kubu iteubiet tamong apui. Bak watèe nyan roh tanyoe meuhadab Allah, "Ya Allah, jasad lôn lam kubu ka beureutoh, ka anco, ka phak luyak, ya Allah. Kubu lôn, ya Allah, ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Lôn di donya hana lôn jak beuet, ya Allah. Lôn di donya kriet keu agama Droen, ya Allah. Hareuta lôn dum, ya Allah, tapi kikir that agama. Saboh treuk harapan lôn, ya Allah, neupeuidin keu lôn, lôn woe u rumoh, lôn jak lakèe pahala bak aneuk lôn." Nyang keujeuet ulama peugah malam Jumat roh iwoe uru khilaf pendapat. Na nyang peugah roh idong bak kubu droe maséng-maséng tembus pandang u rumoh, na nyang peugah roh langsong woe u rumoh. Tacok surah nyang ka lumrah di jameun geutanyoe, roh iwoe u rumoh malam pajan lheueh azan maghrib. Nyan roh droeneuh mak, roh droeneuh ayah. Neuwoe u rumoh lheueh azan maghrib malam Jumat, neudong ikeue rumoh, peue neukheun? Aneuk, takalon neuk mak ngon ayah nyang pat di luwa neuk. Takalon kubu mak ngon ayah neuk. Lam kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk, jasad mak ka beureutoh, jasad mak ulat pajoh, jasad mak uleue pajoh neuk. Mak hana meuharab rumoh mewah gata neuk, hana mak peureulèe pangkat jabatan gata neuk. Nyang mak peureulèe uroe nyoe neuk takirém sikrek peulampong bèk buhuek mak lam laôt dosa. Alhamdulillah. Aneuk na tinggai bak dayah inoe bak bôn. Aneuk tanyoe na tajak jok u Cot Trueng, aneuk tanyoe Tanoh Mirah i Blang Blahdeh. Tanyoe leupah tawoe bak Allah, tawoe malam Jumat u rumoh, kareuna aneuk na lam neubeuet, aneuk muphom agama. Malam Jumat takalon ngon peurumoh jih. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Lheueh baca Yasin di Samadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ujong de afdal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai lheueh mandum ileueng jaroe, ya Allah, neupeujeuet pahala Yasin, Samadiyah, tahlil lôn, ya Allah, keu seunuboh roh tuboh mak lôn, yah lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureueng syik lôn keubon syeuruga, bèk neupeujeuet lubang neuraka, ya Allah. Neupeubeungöh trang bagaikan bulan purnama, ya Allah. Mak, ayah, roh droeneuh ikeue rumoh, neudeungoe aneuk meunan meudoa keu droen, seunang tidak? Seunang tidak? Tapi seubalik demikian, aneuk nyang takeubah uroe nyoe bèk laan dibaca Yasin, bèk laan Samadiyah, bèk laan tahlil. Seumayang Maghrib hai tem seudeh. Seudeh. Tawoe u rumoh aneuk ka dibaca Yasin, mi seumayang hai tem pun takheun. Aneuk, sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk. Beugitu rayeuk gata hana mak duek i rumoh neuk, mak jak teuupah keureuja pat nyang mungken neuk, mak mita péng keu jajan gata neuk. Beugitu gata tumboh keuneuk dewasa, mak jak intat gata fakultas neuk, nak na sarjana kah neuk. Mak peugöt rumoh mangat taduek neuk, tinggai seumayang mak, tinggai puasa mak ngon ayah, bak pike mita péng keu kah uroe malam neuk. Neuk, hana kupeureulèe rumoh mewah kah neuk, hana mak peureulèe jabatan kah neuk, hana mak peureulèe sarjana kah neuk. Nyang mak peureulèe uroe nyoe takirém sikrek doa keu mak neuk, mak buhuk lam laôt dosa. Bak watèe nyan barô sadar, "Ya Allah, pakon aneuk lôn jeuet keu tutu keu lôn tamong neuraka Droen, ya Allah, pakon kon aneuk lôn tutu tamong syeuruga Droen, ya Allah." Bak watèe nyan barô meunyeusal, pakon aneuk lôn hana lam didikan agama. Mak jak jok beuet aneuk na deungoe mi. Bubulala engkau. bacut, sikula beuna, akhirat tatuntut. Beuh beuleuh-leuh eungkot bacut. Sikula beuna, akhirat tatun. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut aphai. Jak sikula bèk ipeungeut. Jak beuet bèk peungeut. Meunyoe tajak sikula tok-tok, tanyoe hana tajak beuet. Tanyoe han ipeungeut lé gob, tapi gadôh peungeut-peungeut. Meunyoe jak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han ipeungeut lé gob. Meutanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe kinong peungeut bak gob. Ka jeuet beuet peunteng, sikula peunteng, tapi beuet leubeh, bèk peugah-peugah awak jak beuet hana masa, takaffalallah birizqi li talibil ilmi, Allah tanggong rezeki bari si taleb ileumèe. Bèk ya keudeuk Teungku, ci Teungku kalon cong lôn dah. Lôn Teungku meutuwah lôn jak beuet tamatan S2. Alhamdulillah, Pak Camat lôn S2, Pak Camat. SD, SMP. Tamat SMP, lôn jak beuet i Bireuen Darul Istiqamah Abu Qasim TB, Allah yarham, Allah maghfir lahu. Watèe lôn tamat SMP geukheun lé wakil kepala sikula SMP, syukur jak bak SMA ubak man. Bu, lôn jak beuet na sikula hana, lam mata lôn geutunyok. Hai. Pakon meunan pikeran ku? Ka peutamat SMA ilèe, peulaén teungoh na ijazah, hana lôn patéh lôn woe-woe. Lheueh lôn woe gampông geukheun rumoh geukheun lé kak lôn, kak lôn ngon bang lôn, lôn lhèe sagai, kak abang lôn. Syukur peutamat SMA, lheueh SMA barô jak beuet. Pakon? Dak na ijazah SMA, kadang lheueh ka beuet lheueh ka meukawen, hana pat keureuja. Na ijazah SMA, jeuet ka tiek keureuja, pat galak han deuk aneuk gob. Lôn peubulat pikeran lôn. Berarti muphom gobnyan meunyoe tan ijazah deuk. Uroe nyoe di Aceh nyang gèt deuk nyang le ijazah. Tapi kèe hana deuk, ka lheueh meutamah deuk aju-aju. Tapi meunyoe hana ileumèe aga, meunyoe na beuet, insya Allah, 1000 rupiah pèng gob gèt ijaga. Tapi meunyoe hana beuet, sikula, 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 beuet hana, insya Allah, ipraktek. S1, seukut, S2, sawit, S3, sampoh, seukut, sawit, sampoh, abéh pajoh pèng nanggroe, top gakon. Peue seungab. Tapi kait meunyoe hana beuet. Lôn hana benci keu sikula, jak sikula nak carông aneuk bansa. Deungon na sikula na doktor, na sikula na profesor. Hai Aceh, karena aneuk Aceh jak sikula panyang. Hai u. Tapi lucu kan nyan, awak Aceh sikula mucok u, Aceh gob mat. Bukan. Kaum dua ureueng syik lôn nyang berbahagia, peureulèe sikula nak carông aneuk bansa. Nak soe jeuet peugöt kapai. Ya, nangko. Tapi na ureueng peugöt kapai hana geujak sikula na udeh. I Mudi Mesra, alumni Mudi, uroe nyoe tinggai di Puni. Beliau jeuet peugöt pesawat. Malah lam Maulud Baroesa ka isurvei lé tim awak bandara. Beujeuet pesawat kaji, kaji po pesawat nyang geupeugöt. Geupeugöt keudroe. Nyan dum na geubri ileumèe lé Allah. Nyang keujeuet ilmu na lam Al-Quran. Para hadirin jamaah dimuliakan Allah. Nyang lôn neuk peugah bak para talabah sekalian, Teungku Syukurullah terlahir bak keluarga miskin. Yah lôn ureueng Meulaôt, teungoh lôn beuet phèt that-that dia Teungku, phèt Teungku, phèt that. Glah sa, glah dua, glah lhèe, normal kirém pèng lé ayah si Jumat, si Jumat, si Jumat. Ujong-ujong glah lhèe ayah lôn hanjeuet geujak u laôt lé, ekonomi lôn terhambat, utang bak koperasi sadeungoe. Lôn malèe, lôn telepon mak ngon ayah, "Mak, ayah lôn meunyoe nyoe mudah, ayah lôn beuet lé badan peujuek ju-ju ku. 50 kilo." Lheueh doyok lôn ju. Peujuek. Peujuek ku. Peujuek that. Nyang na ék 55 sigoe-goe lam musém mulod, kadang meudike-meudike. Lôn telepon mak ngon ayah, "Ayah, mak, lôn hai lôn beuet lé, lôn woe gampông deh." Deuk lôn, geuseuôt lé ayah lôn, "Soe lakèe jak beuet jameun?" "Hai droe lôn, peutheun." Hana sapeue na, na peutheun ju. Hai lôn theun lé, meunyoe hai ka theun lé, kawoe gampông jeuet bèk kawoe rumoh lôn. Ka mita ma laén, ka mita ayah laén. Ayah lôn gasa ureueng laôt. Ureueng Banda Pasi. Kon klo prip, klo klakson barang. Lôn peutheun lôn deungoe haba ayah lôn, akhé ujong ék glah Muharram, lôn glah peuet, maka ék lam musala meurunoe dike ramé-ramé untuk persiapan Maulid. Lôn duek likot that. Geukheun lé gurèe dike, "Kupang wa, peue tahe likot?" Noe jak meulagu saboh lé, dan kamoe jieb ilong meulagu bacut galak ko. Man ngon tai noe ka saboh lagu, meulagu Melayu bunoe ko meulagu-lagu. Lôn cok mic lôn meulagu nyoe. Lagu nyoe lôn keuneuk ingat that lôn. Bacut ulôn rawi hadih Nabi ulôn peugah, nibak sihari u blang Nabi neumeulangkah. Meunan lah kira-kira. Lé nyan geukheun lé gurèe, nyan inan duek jih bak geseh-geseh likot lé. Até lôn jipakai sit siuroe lah kan. Alhamdulillah, glah peuet lôn beuet jeuet keu Syekh Dike, karena dayah kamoe Bireuen kon dayah rayeuk. Glah peuet lôn ka jeuet keu Syekh Dike, jak meudike di uroe. U kota Bireuen peucicak aneuk miet, peucicak ma aneuk miet. Ha, lihat woe rumoh barô, woe keudè barô, meunan lah kira-kira. Ék lôn dike lhèe thôn glah peuet, glah limong, glah nam, ék lôn keubah-keubah péng meudike, lôn bloe Honda keudroe, lôn kheun sikrek. Inilah jawaban. Allah neutanggong rezeki di taleb ileumèe. Kapan Allah geujok? Di saat kita membutuhkan. Meunyoe meunan, hana meuleset. Rezeki ureueng além lagèe geupinah ôn kayèe, rezeki ureueng jahé lagèe geupinah batèe. Nyoe batèe ubé meja nyoe, iyup batèe na péng 100 ribèe, na ôn kayèe ubé meja nyoe, iyup ôn kayèe na péng 100 ribèe. Soe mangat tacok iyup ôn kayèe ngon iyup batèe? Lôn boh cuntoh, nyoe khusus keu lam ruangan dayah, bèk neuba haba nyoe luwa dayah. Kamoe nyoe keu seumangat keu santri-santri. Syedara tanyoe, keuluwarga tanyoe, geubeuet pas-pasan keudroe, bukan tergolong lam orang além, geukeureuja di beungoh bèe seupôt. Peukeuh geulawok seumén, geutumpah seumula, geujak keu muka padé, peurumpok péng siuroe 150. Gurèe tanyoe geubri ileumèe lé Allah, geujak meulasah nyoe, geujak meulasah, geuseumeubeuet sijeuem-jeuem sapat. Saban sit hasé ngon geujok keu ureueng jih. Nyoe keuh maksud lagèe geupinah ôn kayèe. Mudah geubri rezeki lé Allah. Memang teungoh tabeuet Teungku Ina. Alhamdulillah Teungku. 2011 akhé tamong 2012, meuturilah lôn ngon Abi Faisal Hadi, lôn puwoe beuliau dakwah keudéh u gampông lôn, lagèe that idéh lôn kheun Abi, lôn hawa jeuet keu peundakwah lagèe droeneuh Abi. Geuba-ba lôn lé beuliau dari 2011 sampai 2015, lheueh nyan geupeuidhin lé beuliau, teumasuk lôn gantoe gobnyan phon dakwah di Pulo Aceh, karena beuliau sakét, lheueh nyan keuh alhamdulillah birridha gurèe, lôn tuan ituri masa boh nyan di Aceh lôn jak keunoe keudéh. Bukan hebatnya Teungku Syukur, bukan, tapi diberkati doa gurèe. Lôn rasa uroe nyoe, lôn rasa uroe nyoe ridha seorang guru cukup luar biasa. Lôn bukan orang hebat. Bak reuteuek, hayeue boh reuteuek meutung-tung kon hayeue boh reuteuek, hayeue tawoe. Boh leupieng anyat lam krueng timu kon hayeue boh leupieng, tapi ipeutimu lé ie maka jih timu. Nyoe keuh tanyoe hebat kita berkat guru kita. Alhamdulillah. Tak pernah terbayangkan. Lôn ureueng gasien ék lôn ék moto tak terbayangkan. Tapi alhamdulillah, berkat tatem beuet jeuet tajak pidato, na geubi mulia bacut jeuet tapeugah haba na mental di angén. Keumalém sitan. Dan jak jok kitab dia baca, kak woe, keumanö kak woe julu. Kemudian, tapi alhamdulillah ngon tatem jak beuet. Maka amanah lôn saboh keu talabah malam nyoe. Man aradal berkat fa alaihil khidmat. Di barangkasoe pengen hidup berkat, khidmat, khadam guru-gurumu, insya Allah engkau akan muli. Nabi mengatakan, "Abuka salasatun." Ureueng chik tanyoe na lhèe. Yang pertama, abukalladzi waladaka. Ureueng chik gata yang pertama nyang peulahé gata. Yang kedua, walladzi zawwajaka ibnatahu. Yang kedua, ureueng chik gata nyang peukawen aneuk keu gata, mak tuan, yah tu. Nyang keulhèe, walladzi allamaka fahuwa afdaluhum. Nyang keulhèe, ureueng chik nakeuh nyang bi ileumèe keu gata, dia leubeh afdal. Nyang pertama, ureueng chik tanyoe, mak tanyoe, yah tanyoe, nyan ureueng chik tanyoe. Peumulia ureueng chik gata, udeb gata akan mulia. Nyoe malam nyoe haba peuingat keu pribadi lôn dan mandum. Salah saboh penyebab tersempitnya pintu rezeki, ci coba renungkan. Jareueng tawoe u rumoh tajak buka paleuet mak teuh. Nyoe pengen rezeki mudah, berkat, ibleuet mata uroe beungoh ngon ridha ureueng chik, ilôp mata uroe seupôt ngon ridha ureueng chik. Mak toe sinoe, jak saweue beungoh siat, seupôt siat. Jiôh, cok HP telepon beungoh sigoe, seupôt sigoe. Insya Allah, teunang até ureueng chik, terbuka pintu rezeki. Nyoe bèk beu-o-beu-o, nyoe mina woe gampông. Duek ngon mak, ucap teurimong gaséh bak mak siat. Itanyoe meunyoe keu gob, taucap teurimong gaséh meulungkop-lungkop. Nyoe teubiet dayah, geupeuék honda lé ureueng gampông siat. Ho geuba keudeh bak simpang Blang Karieng treun. Peue kheun, "Pak Wa, makasih that, Pak Wa, beuh. Makasih that-that, Pak Wa." Hana jiôh geuba 2 kilo sagai. Terima kasih meulungkop-lungkop. Abéh 3 ka 5 menit ka trok. Terima kasih, makasih, makasih, makasih. 9 buleuen geuba lé mak lam rahim mak. 2 thon lam tingkue mak. Na pernah taucap terima kasih bak mak? Mak, terima kasih that mak, 9 buleuen lôn mak lam kantong rahim droeneuh mak. Menyebabkan susah droen mak, teungeut hana geutimang mak, apoh apa ngon lôn mak. Lheueh lahé lôn tingkue lôn neuba lôn meusaboh nyan mak, terima kasih that-that mak, terima kasih that-that mak. Na pernah deungoe? Tidak. Ibayeue glah ié lé gob bak koperasi. Bah lôn bayeue, makasih Teungku ka bayeue ié lôn. Na pernah taucap terima kasih bak mak teuh? 2 thon tacok susu bak mak teuh. Tak geulakée bayeue meusaboh teugok pun. Cuba bayangkan, kaum dua. Nyang keujeuet ureueng syik lôn, gurée-gurée lôn, adoe-adoe lôn. Sehebat apapun dirimu, carilah keridhaan orang tuamu. Mulia that mak tanyoe, kaum dua. Manusia paling keramat di dunia, mak, walaupun dia tak pernah mondok di pesantren, walaupun dia tak pernah mengaji, walaupun dia bukan orang saleh, tapi mak tanyoe ureueng keramat. Lôn peugah cerita, bék maleng kundang jiôh that-that. Ata baroesa mantong peuet thon likot di Subulussalam. Saboh moto Innova Reborn, itu travel dari Nagan Raya Medan PP, ipuwoe ureueng nam droe. Rhot moto lam Ceureuloeng di Subulussalam. Nam limong droe ureueng ka iteumeung, sidroe teuk ka iteumeung, aneuk dara barô lheueh kuliah awak Nagan Raya. Itrön tim SAR dan kepolisian imita kamoe uroe-uroe hana meurumpok. Beudôh mak dari Nagan Raya jak keunan bak Ceureuloeng nyan binéh krueng nyan. Geuduek sidroe mak binéh ié, jaroe geupéh-péh bak ié. Aneuk, 9 buleuen neuk gata mak kandong, beudôh neuk, beudôh. Mak hana ridha gata éh inoe neuk, beudôh neuk tawoe sapat ngon mak. Beudôh neuk, beudôh neuk, beudôh. 40 minét geuulang, beudôh neuk, beudôh neuk. Intang nyan bunoe kon diseutôt lé tim SAR, han direubok takdir Allah lewat keramatnya ibu, timu jeunazah nyan. Hebat itu mama. Maka lôn mohon Teungku meutuwah, bék neudeuet-deuet mak. Leubeh-leubeh Teungku watée mak tanyoe ka tuha Teungku. Mak tanyoe maken tuha muwoe manyak Teungku, muwoe manyak cemburu, hawa beutaba-ba, hawa beuna sajan sabé, neumaklum Teungku. Mak tanyoe watée tuha woe manyak lagée akai jameun. Nyoe neusaba Teungku meutuwah. Dan droeneuh ureueng inong nyang jeuet keu peurumoh kamoe, beusiap neutueng mak kamoe. Na deungoe? Hoi, na deungoe? Nyang keudua, tho ureueng chik tanyoe nyang geupeukawen aneuk geutanyoe, nyan mak tuan, yah tu, ucap teurimong gaséh bak mak tuan, yah tuan. 22 thon geujaga aneuk geuh, 22 thon geupeudidik aneuk geuh, geupeusikula aneuk geuh, geuintat aneuk bak dayah meuploh thon. Teutrok bak 22 thon bulat ban saboh geujok geutanyoe. Teurimong gaséh. Mak, makaseh that mak neupeusikula si kakak jameun. 23 thon neujaga jih, neurawat jih jameun. Tapi ureueng neujok keu lôn, teurimong gaséh that mak tuan. Ucap teurimong gaséh. Nyang terakhir saboh teuk, guru kita nyang leubeh afdal daripada mak droe, leubeh afdal daripada mak tuan. Soe derajat gurée leubeh hebat bak mak ngon yah. Leubeh mulia bak mak ngon yah. Pakon? Mak ngon ayah cuma geupeuturi apui donya, tapi gurée geupeuturi apui akhi. Lôn, ék beuet di Bireuen geuceurita lé aneuk Abu Kasim TV. Bahwa na sidroe murit geupeubeuet lé sidroe gurée dari glah sa sampoe glah tujoh. Hayeue murit nyan, hebat murit nyan, karena geupeurunoe lé gurée carông. Saboh uroe ka lewat glah tujoh, ka seumeubeuet murit nyan. Maka woe gampông peutimang mak sakét. Lewatlah gurée jih wali keulaih jih awai rot gampông jih. Geukheun bak ureueng po keudè kupi nyoe, nyang gampông Teungku Pulan nyang beuet buleuen nyoe. Neujak eu gobnyan, neupeugah lôn gurée gobnyan watée dayah. Beudôh po keudè kupi, jak seutôt teungku mak gurée droe di po keudè lôn. Geupeugah neujak Banda Aceh, man geupiôh siat bak droe inoe. Neupeugah bak gurée lôn, hanjeuet lôn teubiet. Mak lôn teungoh sakét stroke, beutôi sakét, hanjeuet keubah meusiat. Geupeugah bak gurée, hanjeuet keuteubiet murit droe teungoh peutimang mak sakét, oh, ka göt lah. Beudôh gurée beurangkat laju. Berlalu waktu, mak meuninggai, teumiyueb mak khauri, gisa teungku nyan u dayah lom. Teumeubeut lom lagée biasa. Nyang beureukan teulemparkan pertanyaan lé murit, beliau menjawab dengan kaedah. Hebat beliau. Tapi bak watée lheueh keujadian nyan, itanyong lé murit, tunyok jaroe, kapreh that lôn jak u mon lôn jak tôh ié, sampoe hana ék lé ujong balée. Hana meupeue bri jawaban, pakon? Puih até gurée. Nyoe Teungku meutuah. Ôt na khadam keu gurée, kon cuma icong balée gurée meutuah. Kon. Banyak orang sekarang yang malem, banyak yang pandai baca kitab, banyak yang bisa hafal bait, hafal hadis, tapi sedikit yang berkah ilmunya. Kenapa? Kurang khadam kepada gurunya. Ban ka carông bacut, ka sabé mok ngon aré. Ban ka beuh beutran duek bak kantin mupok-pok teuôt ngon gurèe. Ôt na adab. Nyoe lakèe meu'ah teungku, nyoe kon dayah nyoe lôn peugah. Dayah laén. Nyoe insya Allah nyoe hana, hana. Kesempatan kita beribadah di pesantren. Jamaah kon keu aneuk yub 7 thon tok. Sama-sama kita berjamaah. Kita para guru-guru jangan mampu mengajar doang, tapi harus mampu mendidik anak-anak kita. Diri kita menjadi contoh bagi murid-murid kita. Cuba contoh dulu. Akhlak tanyoe, sikap tanyoe. Bèk cuma peuék kitab, baca kitab, trok jak treun. Bèk. Berikan rohani, siraman rohani. Siram keu aneuk murid, siram, siram. Kiban cara aneuk murid nyan beumeuleukat ngon tanyoe. Nyoe Teungku meutuah. Harapan lôn siplôh jaroe Teungku meutuah. Ata nyang gurèe-gurèe tanyoe awai ka mulai kurang di dayah. Nyoe lôn mohon, bèk mengandalkan mentang-mentang kita mampu baca kitab, kita hebat, belum tentu. Malém ramé ureueng, beureukat dit ureueng. Maka keberkatannya, man aradal berkat fa alaihil khidmat, khadam kepada gurèe. Nyoe harapan lôn. Kemudian wa ba'sat lamuno Nazar Ghazali. Yang kedua, wala qadra sihah illa ahlus sakami. Pajan meuyum sehat, oh, watèe ka sakét. Pajan meuyum mata peungeuh, pajan geupeunyum terang, pajan meuyum gaki timang tajak, pajan meuyum kieng mangat taduek. Watèe ka sakét, mata ka kabur, ka mulai sadar, ya Allah. Adak peungeuh mata lagèe beureukan, ya Allah, hawa lôn nak baca Quran. Adak meumangat lôn duek kieng lagèe beureukan, hawa lôn ikot majlis ngon abon. Pajan hawa nyan, watèe geurinyueng hana deuh lé. Nyoe ka klo lôn, ya Allah, malèe lôn ék beuet. Takot geusurah nyoe meudeungoe jih. Watèe ka klo, hawa beupuléh klo. Oh, watèe hana klo, peuklo-klo. Rata gampông peunguman, malam nyoe na beuet Abi ka trok, Abon ka trok. Ban saboh gampông ka na ideungoe peunguman nyan. Na ijak mandum. Hana, beuti klo. Tapi meunyoe bak bantuan nyang klo hi peungeuh nyan nyang beugi dah. Meuseu bak uman di Pageusik hana glah ngon bacut. Oh, wan. Eh, wan, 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 wan. Nyang beudôh ureueng klo geujak hai, pui peugah na sah. Ureueng meuninggai kon. Meunyoe meuninggai rajiun ujong, nyoe wan ujong. Deuh deungoe. Ha, keujeuet pajan meuyum sehat, watèe ka sa. Nyang keulhèe, wala qadra syabab illa ahlul harami. Pajan meuyum masa muda, watèe ka umu 60 ka dahulu. Ya Allah. Adak ureueng muda jameun hana lôn peubloe lampôh sawét nyan, ya Allah. Teutuha meunoe jeuet lôn peuhasil bacut-bacut, pajan teuka tu. Ya Allah, adak ureueng muda jameun na lôn bui kuta krueng 5 thon, ya Allah. Icet krueng, iblang blah deh, bak dayah Abon. Teutuha lôn meunoe hana meurah-meurah, ya Allah. Ék lôn ibadah keudroe. Pajan meuyum masa muda. Oh, watèe ka tu, nyang keujeuet gata nyang muda-muda nyoe beuhi muda. Aneuk muda beu lagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beu lagèe u groh, ie becung asoe payah beuh. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Kita pemuda mesti ada di barisan depan. Woe gampông, yue azan, azan. Mampu jadi imam, dong imum. Bèk lé jak beuet dari dong imum keuneuk beusak. Dong pung bui. Dong imum bèk lôn. Kita awak dong imum gampông, peureulèe aneuk muda masa Soeharto mandum dong imum. Aneuk muda lah. Neu ureueng azan na sah weueh di keudeh. 70 ka umu. Tega thok-thok wit dah pikir rhot tawa. Batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe geubang suboh kon jaga nama teungeut tu. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda yang azan. Anak muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat, mangat, mangat. Awak merdu. Anak muda di depan, tarawih hana teurasa 20 rakaat, saf lurus rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon raya su amin, imum raya? Mam ye imum su em em? Makmum lagèe nyan aja. Saf lurus sarapan. Allahu Akbar. Taraweh, taraweh, aneuk muda deungon itu seumayang ikot. Oh, oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Watèe ujong, waladdallin. Ilikot, amin. Aneuk muda ikot. Kan bermakna bèk dang imum tuha. Nyan lagèe taraweh kana, aneuk dayah iwoe gampông peuleueh kawak nyan. Atau jak luwa nyoe kah mata ubeuet kabeuet kah babilia. As-salatut tarawih rahimakumullah. Aneuk muda. Aci aneuk muda jameun. As-salatut tarawih rahimakumullah. Jok ka aneuk dayah. Iwoe awak nyan, atau ibu ka gah imum, neuk kah dai imum. Meunan. Lagak gampông, ladôm na gampông bilcu. Bèk rhot-rhot miet keu gob. Dari masa Soeharto nyang kak-kak miet, ka abéh Jokowi mantong kak-kak miet keu nyan. Bèk lah meunan. Peuleueh keu generasi, nyan. Pajan meuyum masa muda, oh watèe ka tu. Nyang terakhir saboh treuk, wala qadral ghina illa ahlul faqir. Pajan meuyum kaya, oh watèe ka ga, maka kheun Rhoma Irama putra. Kalau sudah tiada, baru terasa. Watèe ka hana lé, baru meuyum. Meunyoe meunan, keusimpulan. Sapoh 12. Hadiah lôn bagi. Hai lé. Anak that-that na. Keusimpulan lam rangka peringati Muharram, berhijrah. Hijrah tanyoe uroe nyoe, nyang peurtama hijrah i'tiqadiyah, nyang keudua hijrah akhlak, peugöt akhlak, peugöt akai nyang leubeh jroh. Cara nak göt akai beuudép lam didikan agama, beuna lam neubeuet, karena teumasuk tapuwoe akhirat seudeukah jariah, ileumèe manfaat dan doa anak nyang bèk lalè deungon keuhidupan dunia, pajan tanyoe sadar 'oh watèe nyawöng dicubut lé malaikat tarék nyawa. Paham meunyoe meunan, pajan meuyum donya 'oh watèe ka maté, pajan meuyum seuhat 'oh watèe sakét, pajan meuyum tanyoe masa muda 'oh watèe tuha, pajan meuyum tanyoe kaya 'oh watèe gasien. Cit tacok keusimpulan secara umum, bandum-bandum nyan beuna lam didikan ilmu agama. Meurunoe ileumèe tauhid nak taturi Allah, meurunoe ileumèe fiqah nak sah ibadah, meurunoe ileumèe tasawuf nak bèk gadôh pahala ibadah. Meunyoe meunan jamaah yang dimuliakan Allah, donya sementara, akhirat kekal selama-lamanya. Perbaiki diri menjadi hamba yang lebih baik, karena kita mengharapkan di akhir kehidupan husnul khatimah. Amin ya rabbal.